consejo ya jtatik ta banti sk'op te Kajwaltike. Chikan banti ayex, yak awa'iyik a transmisión ini o yak awilik. Te mejor libro te kiloj jo'on ta banti balumilal, ja' te sk'op Diose. Como tey ya jtatik a te consejoetik te ya ya'botik smuk'ul ko'tantik stukel. Ay bayel yantik xan libroetik, hermanos y amigos, te yak awilik te jayeb ach'ix keremetik te ya xu' awilik te libroetike. Yilel te libroe, te libroetike ya me yak' te ya xbijubat xan, yak ataj xan abijil. Spisil mach'a ya yil te libroe, ya xtal bayel sbijil yu'un. Bayel bin ya sna' yalel, bayel bin ya yalbat como yiloj bayal libroetik. Teme mayuk mach'a, teme mayuk bi yiloje, mayuk bi sna' yalel como mayuk bi ochem ta sjol. Ja'nax puro ixta k'op ya yal, mayuk stuk te bin stut yalel, xk'opoj ta público, mayuk mero contenido, mayuk mero yalbot ka'aytik yu'un como mayuk bi yiloj ta lek. Pero te mejor libro te kiloj te jo'one, ja' te sk'op Dios, te Biblia. Ma ba ya k'exawon ta yalel como jich ay. Ya bal ana', hermanos, amigos, te bayel te mach'a ay sbijilik te ja' sbiil te pensadores, te Platón, te Aristóteles, te Sócrates, te Confucio, te Marx, te Hegel, yantik xan te filósofoetik, Federico Nietzsche, por ejemplo. Yantik xan te escritores. Pero siempre yalik te smelelile, mayuk te smelelile, xchi, ja' relativo, xchi, ja' abi te chikan bi yilel kawil te ja'ate. Te jun vaso te olil aye, ya xu' kawal casi nojel o casi jochol, ma smelelil, xchi te mach'a te ay snopojebal yu'unike, k'alal awil te jun vaso te olil aye, ay mach'a yal te ma nojel, ay mach'a yal te ma jochol, xchiik. Mayuk acuerdo, mayuk smelelil, xchi te filósofoetike. Pero tal stukel te Jesucristo, yal te Jesucristo, jo'on te smelelilone, jo'on te beone, jo'on te kuxlejalone. K'alal la jkil mene, ni jun xan personaje, ni jun autor, ni jun escritor ya yal te jo'on te smelelilone. Te xchie mayuk jich ya yal te autor, te escritor, ni ja'uk te filósofo ya yal te jo'on te smelelilone, jo'on te kuxlejalone, mayuk mach'a ya yal. Únicamente ka ta ta banti sk'op Dios, ta banti Biblia. Ja' yu'un li' ayi ay chaneb consejo te bit'il te ay sbuts' awo'tan li' ta balumilali. Ta banti 1 Tesalonicenses 5:16, ya yal te ya, te número, 1 Tesalonicenses 5:16, estad siempre gozosos. Ja' primera recomendación. Pisil orauk me ay sbuts' awo'tanik. Tojol nax te ilimba, te pleito, chikan binti ay. Mayuk bi xlok' ku'untik a, hermanos, amigos. Ja' consejo número 1, pisil me oraik sbuts' awo'tanik. Chikan bi yilel te akuxlejalike, hermanos, amigos. Bi yu'un te ay sbuts' ko'tantike, ay awa'iy ini. Teme ay problema ta atojole, teme ya xchajpaj te problemae, ma xamel awo'tan. Teme ma xchajpajix te problemae, tojol xanix ka mel awo'tan, melel ma nanix xchajpajix a. Teme ay a te chamele, teme ya xch'ab te chamele, ma xamel awo'tan. Teme ma xch'abixe, tojol xanix ka mel awo'tan, melel ma nanix xch'abix a. Estad siempre con gozosos. Contentos ayinat, hermanos y amigos. Bayal to te bin ma k'oem ta atojol, pero ya to xk'ot ta atojol te bendición te ma to ataoje. K'alal ayon ta preparatoria, hermanos y amigos, k'alal ayon ta preparatoria, ay 17 ka'bilal o 17 años ka'bilal, mayuk jtuul ya ka'iy. Ma xtuunon ya ka'iy. Mayuk jtak'in, ayon ta estudio. Ay wi'nal ta jch'ujt, ma nojel jch'ujt, ma ba jta jtak'in, ayon ta nop jun. Nojel ta waj jba te jsite, barro ta español. Bistuk ayinon a ini, ma'yuk jtul ya ka'iy, ma xtuunon ya ka'iy, ma'yuk jtuk ya ka'iy, xchion ta yalel. Pero ay to ma ti bin nak'al yu'un te Diose, ay to bin sk'ejoj te Diose, ma to ya'beyojone. Jich te ja'ate, te ach'ix kerematoe. Ay to bin ma ataoj te ya ata bael ta patil, te Dios ya ya'bat ta patil, ma xamel awo'tan. Ayuk sbuts' awo'tan, ja' mero consejo número 1, estad siempre gozosos. Estén contentos donde están. No estén desesperados, ma xamel awo'tanik, hermanos y amigos. Te consejo número 2. Orad sin cesar. Ta banti Primera Tesalonicenses 5:17. Orad sin cesar. K'oponaik Dios spisil ora. K'opona Kajwaltik chikan banti ayat. Teme contento ayate, k'opona Kajwaltik. Teme bayel sbuts' awo'tan, k'opona Kajwaltik. Y teme ayat ta mel-o'tan, k'opona Kajwaltik. Teme ay bendición ta atojol, k'opona Kajwaltik. Teme mayuk awe'el, k'opona Kajwaltik. Teme bayel awe'el, k'opona Kajwaltik. Teme mayukat ta chamel, k'opona Kajwaltik. Teme ayat ta chamel, k'opona Kajwaltik. Teme bayel awamigo, k'opona Kajwaltik. Teme mayuk awamigo, k'opona Kajwaltik. Teme lek ya yilat te ants winiketike, k'opona Kajwaltik. Teme ma lek ya yilat te ants winiketike, k'opona Kajwaltik. Orad sin cesar, k'opona Dios spisil ora. Parece que te Kajwaltike jich ya yalbe: orad sin cesar, k'oponaik Dios spisil ora ta banti ayex, ta banti anaik, hermanos y amigos. Jich me yak ata te smuk'ul awo'tanike, ya me yak ata te yip awo'tanike. Ay ya yal te ants winike, ya spas sba quejar o ya yalik: ma mach'a sk'opomon Dios, ma mach'a yilon, ni ja'uk te anciano ma xta yilon. Ma mach'a sk'opon Kajwaltik, pe bien ma ak'opon Dios ja'at. Ya yal te sk'op Diose: ik'a tal te ancianoe ta banti templo, ak'a sk'opon ba Dios. Jich ay, pero teme ay ma jichuke, tiene que ak'opon Dios ja'at nix atukel sok afamilia. Orad sin cesar. Consejo número 3. Jalbeya wokolyal Dios yu'un spisil bin ya xk'ot ta atojol. Dad gracias a Dios en todo, porque esta es la voluntad de Dios para con vosotros en Cristo Jesús. Chikan bin ay ta atojol, jalbeya wokolyal Dios yu'un te bin ay ta atojole. Dios ya sna' stukel te bistuk o bi skuentail te ta k'oel ta pasel ta atojol, te bin ta k'oel ta pasel ta atojole, aunque ma xana'be skuentail. Hay veces te bin lek ya kiltik te jo'otike, te bin lek ya kiltik te jo'otike, ma lek ya yil Kajwaltik, y te bin mero lek awil ja'ate, ja' ma lek ya yil Dios. Y teme k'axel ma lek awil te ja'ate, hay veces ja' me lek yu'un Dios, ay plan yu'un stukel te Diose. Jalbeya wokolyal Dios yu'un spisil bin ya xk'ot ta pasel ta atojol. Ay jun vuelta la spas te hermano winik. A historia, kalbat te historia ini porque ya sk'an ya xk'ot ta awo'tan ta lek. Ja' te winike ay ach'ix, ay snich'an ach'ix. Jun nax ach'ix snich'an te winike. Pero te ach'ixe bajt ta estudio ta afuera. Y la spas sba embarazar tey a. ch'ayotejilel yu'un te winike, ma ba nujpun sok te winike. Ja' yu'un la yal te hermanoe, ta sk'oponon la yalbon, pero ma toj xan xkuxulon, xchi. Ma lekil padreukon, ma lekil tatilukon, ma la jna' yak'el consejo, xchi te tatil, xchi te hermanoe. Ya xlok'on ta templo. Te ach'ixek une la sta yal y ma chikan banti stat te yale. Ta ok'el, pero te yalel site. Ma ba lek awa'iy, hermano, la jkut. Ma lek, ma jmulan ta una vez. Aún me in, hermanos, hay veces plan me yu'un Kajwaltik ay awa'iy bin ya kal yalel. Jich k'ot ta pasel ta stiempoil te ajwalil David. Ja' te ajwalil David la smulan jun ants te ja' sbiil Betsabé. K'axel ma lek bin la spas te ajwalil David, jich ya kal nop ta joltik. Pero ay awa'iy bin xk'ot, ay me awa'iy te historia ini, teme yakat ta ya'iyele, por favor, ay me awa'iy historia ini hasta slajibal, porque te mak ma me xk'ot ta awo'tan. Ay awa'iy. Ja' te Davide bajt ta guerra te soldadoetik yu'un stukele, pero te David jil ta banti palacio yu'un. Y namal la yil jun ants te ja' sbiil Betsabé te antse. Ja' yu'un como ajwalil la smulan te antse, la yik' talel ta sna y way sok te Betsabé y la spas sba embarazar te Betsabé. Pero bi ya kutix a, xchi te David, ja' wan lek ya jmuk te bin ma lek la jpase, xchi. Ja' yu'un la yal banti smamalal te Betsabé, baem ta guerra como soldado te smamalal te Betsabé, ja' sbiil Urías. Ja' yu'un te David yal te ik'bon tal te Urías, tal sujtuk tal te sna. Yu'un ya xway sok te yiname, yu'un ja' jich yal te ants winik te ja' me snich'an te Urías te yik'oj te yiname. K'an smak te mulile, k'an skom, k'an manchuk yak' ta ilel. Tal te Uríase. Bin a ajwalil, xchi, ban tana, ba wayan sok awinam. Te Urías ma la sk'an. Ma la sk'an bajt te Urías. Wayal ta spat sna te Uríase. Pe bin ka pas Urías? Ma'uk, bit'il xboon ta wayel sok kinam te jo'one, si te soldadoetik ku'une ay ta guerra, jo'on wayelon sok kinam, ma jichuk, ma lekuk, xchi te soldado te Uríase. Bi ya kutikix a, xchi te ajwalil David, ja' lek aba yuch' trago. Yakubtesik te Urías, ni ja'uk bajt ta wayel sok yinam a te Uríase, wayal ta banti banqueta, ma och ta wayel sok yinam te Uríase. Ja' yu'un bin la spas te ajwalil David, yakon spas parafrasear. La sts'ibabe jun carta te scapitán te soldado Urías. Yal te a, ja' teme tal te jkontratike, ijkitayik stukel te Uríase, yu'un jich me ya xcham tey a. Ja'nix la yich' bal te carta te Uríase, la ya'be te capitán yu'une, yil te cartae. Teme tal te jkontratike, jiluk stukel te Uríase, yu'un tey ya xlaj a. Tal te skontro te israeletike, la yijkitayik stukel te pobre Urías. Yak ta guerra stukel te Urías, k'una, laj ta milel te Urías, k'axem ma lek te bin la spas te ajwalil David. Una vez k'axel k'exlaltik sba, ma lekuk, k'ax chopol yo'tan, bayel bin ya xju' kaltik tey a mine. Pero ma ba ja'uk smama Betsabé te Salomone. Y ta línea yu'un Salomón te chiknaj tal a te Jesús. Ja' te bin k'axel ma lek ya kiltik te jo'otike. Hay veces plan yu'un Dios stukel, ja' yu'un mayuk bi xawal. No juzgues, ma xawal, ela bin ma lek, ch'aban, koma aba. Ma xana' bit'il ay stukel te plan yu'un te Kajwaltike. Aunque k'axem ma lek awa'iy te bin k'oel ta pasel ta atojol, Dios a sna'be yu'un, ja' yu'un jalbeya wokol yal Dios yu'un spisil bin yak ta k'oel ta pasel ta atojol, aunque ma xana'be skuentail. Te Diose ay plan yu'un stukel, ay bal te bin ma stsakoj stukel ta sk'ab te Kajwaltike. Spisil te bin ya xk'ot ta pasel ja'nix plan yu'un te Kajwaltike. Ja'i chamel ini, ja'i chamel ini jul ta banti jtojoltik. Ja' plan yu'un Dios, wokol yal Dios yu'un te bin ta k'oel ta pasel, aunque ma jna'be skuentail, pero wokol yal Dios yu'un te bin ta k'oel ta pasel, hermanos y amigos. Alégrense, contentos ayinex. Spisil te bin ta k'oel ta pasel, k'axem ma lek te chamel, ja' te virus ya xchamotik, tranquilo. Ay plan yu'un stukel te Kajwaltike. Ja' stsakoj te ek'etik, te uetik, te planetas, te mar, te ya stij sba kawilike, ja' spasoj plan yu'un te Diose. Te mar ay límite, ay sti'il te mare, ma xju' ya xlok' talel, aunque ya xtal te yik' te mare, ta bul ya xtal, ts'in a ya xjul ta lajel ta sti'il te mare, ma ba ya xnajtij bael. Ay medida, ay plan yu'un Dios ta spisil. Spisil ay ta sk'ab stukel te Kajwaltike, ja' yu'un ya yal i: Dad gracias en todo. Jalbeya wokolyal Dios yu'un spisil bin ya xk'ot ta pasel ta atojol, aunque ma kana'be skuentail, hermanos y amigos. Y te xchanebal consejo, consejo número 4, te ya xlaj ko'tantik, hermanos, amigos. Te xchanebal consejo ja' ini: Examinadlo todo y retened lo bueno. Nopa awa'iy spisil te bin ya xtal ta atojole, pasa examinar, pasa analizar, nopa te bin ya xtal ta atojole, melel bal, ma ba meleluk. Ay veces te ach'ix keremetike mayuk mero sp'ijilik ya yilel, ora ya xch'unik te bin ya xk'ot ta pasele. Ora ya xch'unik te lo'loyele, te tsalele. Ma yanix jnop, yanix jna' bit'il ay me kuxlejale. Uch'a trago. Bit'il ya kuch' trago si bayel mach'a jawal ta calle yu'un. Si kiloj te banti calletik jawal te yakubeletik ya xchuste sbaik ta banti calle, k'exlaltik sbaik, bit'il xbok'oj kots ba te a. Ma ya kil. Ya jpas examinar, ya jpas analizar, ay jp'ijil. Tuuna droga. Bit'il ya jtuun droga si jna'oj bit'il ay te xlaj te mach'a ay drogaetike. Ma ya xchamik yu'un che. Spisil bin ya xk'ot ta pasel ka pas analizar, ka pas estudiar primero bit'il ta bael. Melel bal te bin ta jalele, ma ba meleluk. Ya sk'an ay jp'ijiltik, hermanos y amigos. Examinadlo todo, ja'nax atsak te bin leke. Hasta te bin yakon ta yalel ja' in k'ajk'al ini, te bin yakon ta yalel ta atojolike, nopa awa'iy melel bal te bin yakon ta yalele, porque sk'op Dios te bin yakon ta yalel te jo'one. Ja' te jk'ope ma ba bale, sino que ja' bale stukel te sk'op te Kajwaltike, ja' yu'un ja' xatsakik te bin leke, examínalo todo. Ay veces te ach'ix keremet ora xan ya xch'uun te bin ya xjalbote. Xjalbot te ach'ixetike, ya me jkots sba te ue, te voy a bajar la luna y las estrellas. Sí, sí, xchi laj ta ora. Bit'il ya xkots sba te u yu'un te jun pobre kerem te ni mayuk sbicicleta. Pobre gente. Ma ya spas analizar, ya spas reflexionar smelelil bal, ma meleluk, porque te sufrimiento, hermanos, amigos, ay awa'iyik ini, te xk'ax jwokoltike skaj te ma jpastik analizar, ban jch'ik jbatik ochel ta ora nax. Konik ta mak be, konik te jich abi, jichuk abi, tey a te ka bin kal lej tey a. Ay jun análisis, ya jpastik pensar, ya jnoptik te bin ta k'oel ta pasel, lek bal o ma ba lekuk, te ma lekuke ma xapas. Yu'un jich me a te contento te akuxlejale, hermanos y amigos. Jayeb ayex ta diferentes lugares. La me awa'iy sk'op Dios a xmal k'ajk'al ini. La awa'iy te cuatro consejos yak' te apóstol Pablo ta stojol te mach'a sch'uunejik Kajwaltik. Kajwaltik ya yak'bex bendición.